kongresista na sinda Pasig City Representative Roman Romulo, dating Quezon City 4th District Representative Marvin Drillo, Caloocan City 3rd District Representative Dean Asistio, Quezon City 5th District Representative Patrick Vargas, Quezon City 6th District Maria Victoria Co. Pilar, asin Oswag Ilinggo Party List Representative James Jojo Ang. Kasabay man sa pinangaranan, sinda dating Presidential Assistant for Visayas Terence Calatrava, asin DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Isinumiter kan magagom na diskaya ang naku ang leader sa Senate Blue Ribbon Committee. Iba pa niya itong mga bareta, lalo pong nagkusog ang pangapuda ni Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga na dapat makulong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kasunod din ang pahayag ni dating Congressman Elizalde Co. na sinugo siya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magbugtak ng 100 billion pesos na kantidad kang proyekto sa fundo kan DPWH sa ilalim kan 2025 national budget. Sa iyang post sa Facebook, sinabi ni Barsaga na tinawanan o tinauan si PBBM kan mga Pilipino nin pagkakataon na bagon ang legasiya na winalat kan sa iyang ama na si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. pero mas malala pang nangyari. Ang pagtubod ni Barsaga na posibleng kasabay ang mga ebidensya sa flood control skandal na nasulo sa edifisyo kang DPWH sa Quezon City. Pinahimutikan mga tugang ninda Senador Mark Villar, ex-Senator Grace Poe, as in ex-Senator ngunyan Secretary Sani Angara, ang mga aligasyon laban sa inda ni dating DPWH Secretary Undersecretary Roberto Bernardo may kinaraman sa anomaliyang flood control projects. Matatandaan na sa supplemental affidavit ni Bernardo sa pagdangog kasunma sa Blue Ribbon Committee na nambita ni Bernardo ang opisyal na nag-ako ng commitment o komisyon hali sa mga government projects sa pagikan sa indang mga staff. Inapod ni Villar na dakulang kautikan ang naging testimonya ni Bernardo asin direktang sinabi na dainin katotohanan ang akusasyon. Makadit man para kay Po na nambitan ang sa iyang pangaran sa Blue Ribbon Committee hearing sa pagkasabing dahil siya imbelto sa anuman na korupsyon. Sinabi man ni Angara na sa 21 taon na pagserbi niya sa gobyerno dahil pa siya na imbelto sa isyo. Si Mayor Nancy Binay nagpaluwas man kan sa iyang statement sa social media account at sinabing silensyo siya na nagtrabaho bilang alkalde kan Makati. Pinahimutikan maninda Senador Chis Escudero, Senador Jingo Estrada at dating Senador Bong Revilla ang akusasyon sa inda ni Bernardo asin sinabi na daing basihan asin gusto sanang rauton ang sa indang reputasyon. Alas 6:38 oras mga tugang sa Pilipinas, bareta po sa ibang nasyon, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites
Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Paretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, posibleng abuton pa ni nagkaperang aldaw bago magbalik sa normal ang operasyon ka nagkaperang aeropuerto sa US. Kasunod ini kan pagtatapos kan makasaysayan na government shutdown kan permahan ni US President Donald Trump ang government funding bills. Sigon sa Federal Aviation Administration, ng ibang mga air controllers pabalik pa sa sendang trabaho sagkod na daipan nare-resibi ang sweldo. Nagalauman si US Department of Transportation na makakabalik na sa normal ang operasyon kan gabos na mayor na aeropuerto sa US. Matatandaan na dakol ang mga federal workers sa US na dahil naglaog sa trabaho dahil dain na mababayadan matapos ang government shutdown. Naglangkaw po ang dilensya kan mga bangko sa nasyon sa laog linsiyam na bulan kan taon 2025. Sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, iguanin 33.6% na pagitaas o kapareho ng 300.42 billion pesos kumpara kanakaaging taon na iguanin 290 billion pesos. Iguanin pagitaas ang net income ng mga universal as in commercial banks hali sa 4.2% o kapareho ng 283.16 billion pesos. Magpuon Enero sagkod Setyembre kumpara kan 271.73 billion pesos. Nagpapadagos man ang pagitaas kan assets kan mga bangko na may pagtaas ng 7.6% o kapareho ng 28.76 trillion pesos kumpara sa 26.73 trillion sa parehas na bulan kanakaaging taon. Yan mga tugang ang bareta sa negosyo digdi po sa GB News Express. Mientras tanto, health news kasabay po si Jenny Balyaran hali dyan sa Newsbase kan DCGB. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Pwedeng ma-develop ang helang na diabetes maski sa edad na 20s, 30s o 40s. Sa ipigheras na impormasyon kang DOH Bicol, day inining pigipiling edad, mapa teenagers as in working adults, lalo na kung ang daily routine composed ng less movement, more processed food as in kulang sa katurog. Nakakaambag man sa risk factor ang family history sa helang, alagad may dakulang impact ang daily routine, lalo na ang pagkakan. Katakod kay inipig abisuhan ang publiko na pumairarom sa regular screening as in sunodon ang healthy daily habits, mantang piliun ang tubig kaysa sa sugary drinks. Protektaran ang salud as in magbisita sa nearest health center. Yan ang barata sa salud, hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Maray na Aga. Salamat, Jenny, sa report. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Kasabay po si Alexis Ruibar. Hali sa Pag-asa. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 15 ng Nobyembre, araw ng Sabado, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang napadagos na nakakaapekto sa Bicol Region. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa bilog na Kabikulan. Kunyang aldaw, lalaumantang maabot ng 25 to 31 degrees Celsius ang temperatura, partikular na sa probinsya ng Albay. And sa tuyang rainfall, asahan man niya to na maghapon, posible na kalat-kalat ang mga pag-uuran niya, cloud clusters na nakapot digdi sa Bicol. Sa Unyan, wala man kitang tigbabantayan na low pressure area or
bagyo sa luwas sa laog ng Philippine Area of Responsibility. Yun po ang ating forecast. Ini po si Alexis Rivibar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Salamat Alexis Rivibar sa report sa kamugtakan kang panahon. Mga tugang iyang politalyes kan mga darakulang bareta kanalda. O sinurat po sa Newsbase, Ninda Jenny Balyaran na si Nicole Ann Gloriani, siring man po ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. TTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. TTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa GB News Express 6:47 oras po sa Pilipinas ngunyan pong aldawnin Sabado. Kaso Banggi, hali po kami sa nagbaba na po kami haling Tagaytay. Yaw na po kami digdi ni EVP Glenn sa Manila. Ta buda sa samuyang pag-iriba si Sugar, Asukar, sa manager po kan OKFM. Tapos si Jason at saka si I think yaw digdi si Brian Arimbay buda si station manager Andy Spinar kan OKFM sa probinsya kan Sorsogon ano pag 9 o'clock po after kan sa tuyang programa kaya po diyan na 7:30 ang sa inyo pong madadangog iyo po si si Josh Babino na muna tapita kasiyuan ko sa Radyo Klinika tas si Mar hanggang sa ngunyan po may date pang namamatean resulta po kang coverage may kan bagyo kanuminaging aldao pero baka sa Lunes yaw na po diyan si News Director Mar de la Cruz tapag 7:30 mapasiring po kami duman sa Christ the King Church no para po duman sa mga kamidbid ni Sir George Bayona, diyan po sa Legazpi, sa Albay, nagkantabay ngunyan. Mapasiring po kami sa Christ the King Church digdi sa Quezon City ta. Duman po gigibuhon ang misa ni para sa lubong ni Samuya pong founding chairman kang PBN DCGB na si Sir George Bayona. Duman po gigibuhon ang misa. Si Bishop Joel Bailon po ang mamisa para po sa bago ilubong ang Samoy Atabing founding chairman kang PBN Broadcasting Network sa edad ng 99 anyos no kaya yaw na po kami digdi ngunyan sa Quezon City then yan tabi ang Samoy ang itinerary ngunyan kaya piparami po sa gabos na sa mga kamidbidyan ni Sir George lalo na po sa nagparaharap sa kundi na kadigdi kuan na lang ngunyan po ang lubong ni Sir George tabi ano after kang misa na papanginotan po ni Obispo Joel Bailon. Okay? Kaya dako na bagay ng kamidbidyan sa Legazpi no si Sir George na Bayona tabi
namaaram na sa aram naman siguro kan gabos na namaaram na siya sa kinaban kan minagitabing garo Biyernes ito na hapon habang kami naghanda mga tugang para sa coverage kang Typhoon Uwan. Nakaresibi kami ki informasyon na namaaram na po sa kinaban ang samuya pong founding father, no? Kaya ito nga ning typhoon coverage, may pig-offer me to kay Sir George, ano yan, ever since tabi, kang susog sa sakuyang na araman na istorya, 35 taon na po ako sa DCGB, nalalagog ko na saro sa mga harani sa puso ni Sir George ang mga special coverage na yan. Boda yan po na pagtaunin tabang sa mga nangangaipo, lalo na po pagpasko. Kaya iba pang mga public service program kang DCGB kan mga nakaaging panahon. Kaya siya po nagsisilbi niya mong inspirasyon, mga tugang sa pagapadagos po kan sa moyang trabaho. Kundi po nang naipundar ni Sir George bilang ang DCGB siya po ang pioneer radio station sa Legazpi. Yung mga session ID minadangong nindo ang Radyo Balagon kan mga nakaaging panahon. Maski sa mga estudyante na nag-research sa muya, pigusurat ang istorya kang DCGB sa ng mga thesis sa undergraduate, naghapot, ano nga po ang Radyo Balagon? Yan. Ang konsepto baga kan simple man sa nagaro, yan kung anong cable ngunyan, cable TV, yan po ang konsepto ka ni Sir George Bayona kan mga nakaaging aldaw. Kaya ihatod po ngunyan na after lunch ang samuya pong founding fathers sa tabi sa sementeryo digdi po sa pero ilubong siya naman po sa kataning po ni Cha Maming na Bayona. So saya pong First Lady na namaaram naman po sa tuya. Nainot sa iya na namaaram po mga tugang digdi sa kinabaan. Okay, di alas 5 o alas 6:52 na oras po sa Pilipinas, as in po sa DCGB. Ngunyan tabing aldaw, mga tugang nin Sabado. Siguro, kaurunong ko doon, agadang ko doon kikuhan, alagad akong minsan sa muya, tabing station manager, executive vice president Glenn Barcelon, tungkol tabi kay Sir George Ta. Di man kami kayo nagbabaya ang taon mi sa DCGB, pero inot lang sa ko si VP Glenn kay nagkapirang yan. Pero basta inot sa ko yung kasarong taon o ano. Di man kami nagbabaya ang edad mi sa DCGB. Ay VP Glenn tabi. Ang sa imo tabing mensahe sa mga listeners na patungkol tabi kay Sir George. Good morning tabi, VP Glenn. Marahin na aga tabi VP Henry as in sa satuyang mga listeners kang istasyon DCGB. Si Mr. Bayona baga bilang iyo ang nagpuon kang satuyang istasyon. Daklaw na bagay yan sa iyang naikontribuer sa industriya kang broadcast bilang pioneer. Siyang nagpuon kung paano ang mga tao ma-inform, ma-educate, ma-entertain. As in, malangani sa lado kang organisasyon kang KBP sa national level, saro siya kan mga founding officers kay ini. Sinta nagpuroon kay ini, kasarabi niya talaga sa may mga Darkulang network kito. Siya taga-probinsya, pero aktibo po siya sa nasabing organisasyon. Kaya dakulaon ang pagrespeto sa iya. Hali ba kita duman sa Tagaytay, nag-attender kita kang PLMC, halos gabos duman lalo itong sa mga kapamilya, kan mga nainot man nakagurubay ni Sir George, talagang miridbidon siya, asin halangkawon ang pagrespeto sa iya. Mala ang KBP baga, pinag-awardan siya kang Lifetime Achievement Award kan taon 2000 bilang pagmirar sa sayang dakulang kontribusyon sa industriya kang broadcast. Sarong marahay na tao si Mr. Bayona sa tuya sa Legazpi, respetado, halos amigo kang gabos na mga nasa susidad kang sa tuyang siyudad. Lalo na itong mga nasa lado kang pagninegosyo. Wala siyang bahid kay ano man na problema, ano man na intriga, o ano man na nalaogan na kontrobersiya. Talagang ibinuhos niyang sayang sa diri sa pagserbis sa tao. Malangan ibaga, ang sa tuyang mga pinagigibo pag igog kita mga social services, sa pagtabang kapag igog disaster, kapag Disyembre, ang gift giving, o ano man na lado kang serbisyo publiko, siya po tabi ang nagpuon kaan. Kaya bako makangalas kung ata kami na nasa presenting pag-empleyo sa tuyang istasyon na DCGB
nakaugat man sa samuyang pag-uugali, as in trabaho, kung ano ang mga marahay na napunan ni Sir George. Talagang saro siyang marayo na employer. Kita gayod, BP Henry, nakulaon talaga personalmente ang sa tuyang pasalamat dahil kita na tawang kitsanasa na makapagtrabaho sa DCGB. Ini ang naging source of livelihood naman para sa tuyang mga pamilya, ang pagpa-eskwela ka sa tuyang mga aki, ang pagtaguyod ka sa tuyang pamilya. Nagkaigaman kita naging source of livelihood na yung mga nakatabang sa tuyang personal na pamumuhay as in sa tuyang pamilya. Kaya ini, nakulaono na pasasalamat ta sa iya. And of course, na maaram siya sa edad na 99 years old. Pirang sambulan na lang, masanggatos na kuta siya, ma-celebrate na kutakan sa iyang magiging centenarian. Alagad napaaga sa iyang paghali at age 99. So, ang sa tuyang may pakabalo na lang sa iya, ang sa tuyang pagpangadji, ang sa tuyang pagpamibi na lugod, ang sa iyang mga nagilibong karahayan, kan siya nabubuhay pa, ang sa iyang mga dakulang kontribusyon sa industriya kang broadcast as in sa ekonomiya kang Legazpi City lugod niyaon bukas ang kahadean kasudong mahal na Diyos para akuon siya sa nasabing destino. Oo. Kita mo kay BP, galos kwan man sa nakitang duwa, magkasunudan kita sa DCGB. Inabot ko Sir George, ako reporter ka ito, na pagyaon siya, bako man siya ang tindong niya, siya ang station order. Kundi nagtatrabaho ba siya, naglimpya, nagtatrabaho ka sa rabay. Tapos si Sir George kaya medyo ako ang sa iyang harin. So sa technical, dato siya sa technical Pati ang pagkumpunikan mga transmitter, paglimpya ka iyan, pag-ayos kan tower, yung sa iyang yung sa iyang, kaya dahil ka magduwa-duwa na mahiling mo siya na. So, garimat ka baga na si station owner ang nagtatrabaho para ayuson ang lalo na sa iyang building tabi sa Imperial Court. Mabuoton siya. As in, tama katabi bilang naggraduar sa aeronautical engineering. Sa Mapua ata siya ito. Tapos talagang pag-abot sa linya ni teknolohiya, sa linya ni mga electronics, talagang gamay niya yan Gamay niya. Kaya siguro talagang tamang-tama na sa linya niya ang pagbukas ng primerong radio station sa Legazpi City, which is DCGB. Namanan ni Sir Nonoy ang kuha ni Sir George Ito yan. So, si Sir Nonoy man, wala amang formal na edukasyon sa lado kang electronics or computer or kung anong. Pero, madali niya mag-grasp kang sa iyang isip ang pag-abot sa technology. Kaya baga, nakakasabay sa panahon ang DCGB dahil man iyan kay Sir Nonoy. Kaya makahiman nangunyan baga si Sir Nonoy man nagkasalid ang chairman kan sa tuyang kumpanya dahil talagang tugma man sa nabayaan na nakaaraman. As in expertise ni Mr. Bayona, yaman si Sir Nonoy na iyo man ang nakasalida. Sa IBP, si Sir George naging board member kang Chamber of Commerce. Si Mr. Tuwangke, napag-urunan mo yan. Aktibo siya sa business organization sa Legazpi. Kansaya habang pigpadalaga ng DCGB kaito kan mga nakaaging aldaw. In fact, so ACCI baga, pag-recognize kita sa DCGB board as Sir George, di ba? Tama yan. Kaya, ayun at sampit ko kasabago na respetado sa lado kang bakulang sa industriya kang broadcast o di sa lado kang pagninegosyo. Because pagkakonsiderar waga ang DCGB as one of the pillars kan development kan Legazpi City. Kaya nga ni baga, ang sa tuyong istasyon na sa museum kang siyudad kang Legazpi. Pinagtauan kita kidaklaon na onra kan sa tuyong siyudad na pinag-organizir ang dakulang kontribusyon na ginibo ni Mr. Bayona. Sa lado kang Albay Chamber, na mahiling mo man maski sa mga pictures baga, talagang saro siya sa mga aktibo. Talagang naaasahan na miyembro kang Albay Chamber of Commerce. And now, makita dahil pagkatapos ni Ma'am Brenda magsalita sa iya, ika naman ba gano'n niya na? Yaon sa Albay Chamber. Ikaw ang Mr. George Bayona Jr. Kung si Sir Nonoy sa lado kang teknolohiya, ikaw man sa lado kang Albay Chamber of Commerce. Okay. Ano tabi BP ang mensahe mo sa mga listeners na buda, lalo na sa mga kaamigo ni Sir George tabing nagdanangong niya? Sa pagpaaram ni Mr. Bayona, agad milang tabi na may sabay manindo siya sa indong mga pangadion, as in pagpamibi, na lugod magkaiguan ng katrankiluhan sa kahadiang kamal na Diyos si Mr. Bayona. As in, salamat po sa gabos na mga naging amigo ni Mr. Bayona. Salamat man sa gabos na mga
naging kliyente o advertisers kan DCGB kay itong panahon na Sir Mr. Bayona ang nagpupuron-puon kanita kung bago man po sa Indo, lalo na yung mga local establishments, tabi BP Henry, mga local businessmen, halos gabos, amigo ni Mr. Bayona. Iyan sa mga nagsustener kan DCGB, kan mga nagpupuon-puon pa sa naini. And salamat man po sa gabos na mga amigo-amiga niya na naging parte kan sa iyang buhay. As in, of course, dakulan sa tuyang pasasalamat sa pamilya ni Mr. Bayona dahil pigtratar man kita bilang gari sa membro kan sa indang pamilya. Kaya ining pagpadakula man ni Mr. Bayona sa iyang mga aki na kuaman kan sa iyang, lalo na si Ma'am Brenda, na iyong nagtaguyod para maitindog ang DCGB. Salamat po tabi Ma'am Brenda. As in, sa gabos ng mga members kan pamilya kan Bayona. Salamat po sa paghiras nindo kang buhay ni Mr. Bayona sa Muya. Apo. Thank you so much, Tabi Pipilen. Station Manager Glenn Barcelon, ang Samoya tabing kaya ba ko digis ngunyan sa Manila ta biko nga ni Sendo after kay ni na Samuyang kansakuyang programa diyan na 7:30 pagkatapos ka newscast ko ngunyan si Joshua na muna sa Radio Clinica ta mapasiring po kami duman sa simbahan sa Christ the King para po magatinder sa misa para po kay Sir George na bayon ng papanginutan po ni Bishop Joel Bailon. Okay. Jun, siguro pagkatapos kang station ID, tawan mo kami ki mga 30 seconds na silensyo at para kita may oferta kay Sir George. Then after kang mga 60 seconds gayon, 1 minute na silence para po sa pagpangagita sa katangaluan kan bangkay ni Sir George. And after kan 60 seconds tabi June, ipasok mo station ID. Ilog mo tabi ang program ID kan DCGB Bareta alas 7. Okay? Magkakaigwa kita mga tugang ki 60 segundos na pagsilensyo para po sa pagpangaji para sa katangaluan kang kalagpo ni Sir George. And after kang station ID, ma-time check po ako, isusunod na po ang 60 seconds na silence. Then after po kayan, masunod po ang program ID, program identification para sa DCGB Bareta alas 7. John, take it away. Station ID please.